Moie, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Exercice.lu hei op Apart TV léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut geet et ëm d'Vokabelen an der Kichen. Da kucke mer eis dat un. Ech maachen d'Kamera kuerz aus. Voilà. Dann gesitt der hei eng Foto mat Zuelen vun eent bis 10, eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng, 10. An hei lénks hutt der Këschten, déi mer elo zesummen ausfëllen. An zwar am Akkusativ, dat ass wichteg, dat ass elo net den Dativ. Op der Foto gesinn ech e Kicheschaf, eng Kicheschaf, Kicheschaf ass männlech, also e Kicheschaf. Nummer zwee, eng jonk Fra, enger jonker Fra, eng jonk Fra, dat ass Akkusativ a Fra ass weiblech. 3, en Mikrowell oder eng Mikrowell, jo, en Mikrowell, dat geet scho mol net, well do ass dann den n ze vill, also bleift nach just eng Mikrowell. 4, En Kasseroll, eng Kasseroll, Kasseroll ass weiblech, also eng Kasseroll. 5, E Kachplack, eng Kachplack, dat ass natierlech eng Kachplack. 6, Eng grouss Schossel, eng grousse Schossel, do musst der oppassen, d'Adjektiv steet lénks vum Substantiv, also musse mer kucken, ass et männlech, weiblech, sächlech? Schossel ass weiblech, also ass et eng grouss Schossel. Op der Foto gesinn ech eng grouss Schossel. 7, Op der Foto gesinn ech vill Zitrounen, de Pluriel ass op e n, vill Zitrounen. Dat ass weiblech, dat ass eng Zitroun an dann vill Zitrounen. 8, E groussen Dëppen oder e grousst Dëppen, Dëppen ass sächlech, also kritt et en t, e grousst Dëppen. 9, E Spullsteen oder eng Spullsteen, et ass natierlech e Spullsteen. An zum Schluss hu mer den 10 an e Grouss Krunn oder grousse Krunn, Krunn ass natierlech männlech an dofir ass et e grousse Krunn, misst eigentlech sinn e groussen Krunn, mee den n fält virum k ewech. Voilà. An dann hutt der hei ënne riets de bloe Knäppchen an da klicke mer op deen, fir eis dat alles verbesseren ze loossen. Super, alles richteg. Wann der elo zum Beispill en Feeler gemaach hätt, hei amplaz e Kicheschaf hätt der eng Kicheschaf ugeklickt an dann hätt der de bloe Knäppche gedréckt, jo dann hätt der natierlech dat rout ugestrach kritt, well et ass nun eemol e Kicheschaf. Da maan ech meng Kamera em un. Voilà. An dat war et och schonn nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmerksamkeet a bis hoffentlech geschwënn. Äddi. Stay home, well, stay home.